La crisis hídrica en México es una realidad producto del cambio climático y las sequías son cada vez mayores. Necesitamos restaurar ecosistemas hídricos de humedales y manglares. Y por eso Campeche entra en la escena, porque Campeche tiene el 25% de los manglares del país distribuidos en dos áreas protegidas de suma importancia: la Reserva de la Biosfera de Petenes y la Reserva de Ría Celestún. Y en el sur del estado, el área natural protegida de flora y fauna Laguna de Términos. Esto nos lleva a ser partícipes de estos recursos y de estos programas que se suman a lo que ya se ha hecho, sobre todo en restauración de manglares en la franja costera de Campeche. Pero también la península de Yucatán entra con la restauración de ecosistemas forestales en los próximos años. Aplaudimos la iniciativa, estaremos muy pendientes de ella, participaremos en ella en el seno de los consejos de gobernanza para monitorear que se pase del dicho al hecho y esas acciones vengan en beneficio de la sociedad campechana, pero sobre todo de la biodiversidad y de la vida misma de nosotros en este maravilloso estado.